Sanki orada Edem, Adam, bizim dillerimiz oradan çekilmeer mi? Sanki o Eva, bizim evimiz oradan çekilmeer mi? Biz kolegayız, ikimiz dä gagauz dili üüredicisiyiz. De onnar hepsi denemeklär. Gençlik tä, ihtärlık ta, zorluklar da, ii yaşamak ta, zenginnik. Bir şey sana prost yaptıysalar, kötü danıştıysalar, sölediysälär, a, bän onu şindi erleştirecäm, bän onu şindi. Властелин колец nicä gagauzça olacek? Üzüklerin. Üzük saabisi. İnsannar artık elf dilini üürenmää başladılar, biz gagauz dilini üürenämeeriz. Biz dilini üürenämeeriz, biz istämeeriz lafetmää o varkanta. Bu pek wonderful bir ekmek be. Bakarsın, duyarsın bir sıra küçükkän, sora da açan annêêrsın yaşamanın en önemli işlerini, sana geler taa bir duyma. Sürü düşünmeer. O gider, nereyi gider dä, orayı lopurtaya. Kısmetin cuvabını ansızdan buldum. Kısmetliyim taa çoktan bän, zerä bän duudum. Zaman hayır olsun, Aleksandra. Zaman hayır olsun, İlya. Hoş geldiniz podkastımıza, sevgili siiredicilär. Aleksandra üüredici, üüreder gagauz dilini dä, rus dilini dä, dooru mu? Literaturasını. Rus dilini dä üüredärdim. Bän şindi bilim aaraştırma merkezindä çalışêrım. Üçüncü yıl artık üüredici şkolada dilim. Aha. Da, ama diil sade bu. Biz beeneriz teklif etmää inteligent kişileri, kim bilgiylän zanaatlanêr, kim kiyatlardan korkmêêr, kim biler, ne o biblioteka, ne o kiyat, kim aaraştırêr dünneyi hem kendi kendisini skanerdan geçirer. Hem, Aleksandra, te siz böläysiniz. Bän sizi bundan öncä dä bilärdim, işidärdim şiirlerinizi, görärdim gagauz kiyatlarında. Da büünü pek sevineriz sizi görmää burada aramızda. Siz poetsiniz, yazêrsınız şiir dä, annatma da, kısa annatma var sizdä, hem dä taa üüredersiniz üüsek orada gagauz dilini B2, dooru mu? Dooru. B2, o bölä zor akademik temalara da girersiniz. Zerä bän dä üürederim A2 uurunda gagauz dilini. Biz kolegayız, ikimiz dä gagauz dili üüredicisiyiz. Bän esap aldım, ani taa te bizdä var, grupalarımızda var gagauzlar, kim isteer biraz taa islää gagauz dilini bilmää, hem var diil gagauzlar. Moldovannar, ukrainalılar, ruslar, finnar, başkası. Var Angliyadan bendä şindi grupamda bir çocuk. Da bän esap aldım, ani gagauzlara yavaş-yavaş zor olêr üürenmää gagauzça, zerä onnar lääzım eni laf üürensin, eni gramatika strukturasını. Zerä o sınaşıksaydı lafetmää pazar dilindä, sokak dilindä, şindi literatura dilinä biraz zor olêr. Da bän görerim, ani çoyu gagauzlar, kim söleer, bän gagauzum, bän gagauzça lafederim, o lafeder A1, A2 uurunda. Beki o işi dä zor onnara derin bir ideya sölemää gagauzça, zerä bilmeer derin uurda dilini. Te siz nicä düşünersiniz? O işi mi bizdä söleerlär? Gagauz dili fukaarä, biz onda söleyämeyecez. Geçelim rusçaya, rumıncaya, inglizçeyä. Beki sän prost bilersin onu, o işi. Dildä mi problema, kişidä mi? Te sizin bakışınız. Çekedecäm bu soruştan. Neçin bana deyni diil fukaarä bu gagauz dili? Neçin sizä deyni diil fukaarä? Neçin taa var insannara deyni diil fukaarä? Ani serbest lafederlär, fikirlerini söleerlär. Türlü temalarda biz kurslarımızda B2-dä türlü en zor temalara geçtik. En zor temalarda biz lafettik gagauzça. Angı temalarda? Bir-iki tema söleyin. Ne soy temalar, çekedecez şindiki yazıcıların annatmaları, büünkü günün yazıcıların. Bän çok sıra aldım, Viktor Kopuşçunun aldım, başkasının aldık, halk yaratmalarını aldık, klasika yaratmalarını aldık. Deyecez, tema tehnologiyalar bizim yaşamamızda aldık, ne soy taa temaları. Demäk, diil sade piinir satma var nicä gagauzça. Satma, da. Var nicä tehnologiya da lafetmää. Türlü temalara lafettik. Pek çok tema açıkladık da bir dä tema bizi kösteklemedi. Laf bulduk. Çok var sinonim herbir lafa. Diil fukaarä dil. İnsanın, nicä sizä sölemää, danışması dilä başka türlü. İstärseydin lafetmää, aararsaydın o lafları, angıları lääzım, hem dä sevärsän sän o dili, olacek pek zengin dil. Ya başla bir dildä lafetmemää. Git-gidä senin azalêr bilgilerin. Sän zorlanêrsın o dildä lafetmää, ama lafedärseydin hergün, sän okuyêrsın o dildä, sän düşünersin o dildä, sän onunnan karşı gelersin hergün, da o dil zenginneer senin elindä, o zeedelener. O yok nicä fukaarä diil olsun, zerä o binnärcä yıl yaşamış. Da. Diil ani fukaarä deyni, ama islää diilmiş. Da. Zengin bir diilmiş. Neçin insannara, te bän sorayım çoyunda gagauzlarda. Neçin sän lafedersin 50% laflar rusça, 50% gagauzça, şindi bizdä bu moda. Söley, bulamayım laf rusça. Bän sorayım, ya dor, sän rusça kaç kiyat okudun? Bir çok, şkolada, orada, burada. Gagauzça kaç kiyat okudun? Bilmeerim, bir şey okumadım. Te oradan da çekiler. Bän esap aldım. Te Polyana kiyadını çekettim okumaa gagauzça. Saa olsunnar, Marina Donçeva çevirdi, Viktor Kopuşçu redakţiya yaptı. Başladı fikirim dä başka türlü düşünmää. Eni laflar fikirimä girer, konstrukţiyalar. Demäk, gagauzlar taa çok okusalar, diil lafetselär dä, ama okusalar da, taa bölä akademik hem derin işlerä dä lafedäbileceklär. Elbetki. Açan sän isteersin, uuraşêrsın o dillän. Biz kurslarda hava durumunu da, dünnä olaylarını da geçärdik. Hepsicini gagauz dilindä. Demäk, ani bütün sferayı biz kaplardık. Serbest lafedärdik gagauzça, ama istämärsin, lafedämeyecän. Her gün lääzım lafetmää. Dil işleer, dil zenginneer, açan onda lafederlär. Da, da. Bunu lääzım istemää. Te sizin bakışınız, ne taa önemli? Okumak mı? Lafetmäk mi? Seslemäk mi? Yazmak mı? Dili geliştirmää deyni. Te var IELTS, TOEFL, orada dört parça, bilersiniz, dünnä ekzamenneri inglizçä vermää. Listening, speaking, reading, writing. Te ne taa önemli te sizincä, gagauz dili ilerlesin deyni? Bana kalsın, ani onnar hepsicii bir erdä pek önemli, komple olsunnar, ama ilk erdä durêr lafetmäk. Lafetmäk hep kadar bana deyni ilk erdä, zerä lafedärkän dil çalışêr, işleer, o yaşêêr, o diri olêr. Da, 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 o diri olêr. Hem dä tabii, te bitki aaraştırmaları okudum, te çocuklar ne isteerlär. Genç üüredicilär çoyu ingliz dilinnän baalı, zerä bän inglizçä dä üürederim. Da te söleerlär, ani açan ileri nedän başladılar üüretmää? Gramatika. Present simple. Başlêêrlar, uşak batêr o present simple'da, dolaşêr o gramatika içindä. Zerä laf az biler, az işitti, az okudu. Burada da ona en zor bu strukturaları. Da o işi şindi eni bir metod söleerlär. Taa meraklıymış, ani en ilktän başlamaa seslemektän. Аудирование. Çok, ani insan aylarca onun dolayısında bu dildä olsun laf, türkü, o işitsin, onu işitsin. Da yavaş-yavaş, sora açan o işidecek gramatikayı, biraz, biraz var neyä baalansın hem ilişsin bu gramatika, zerä o fikirciini hazırladı. O işte bu fon olarak seslemäk, ama elbetki, dil diri olsun lääzım. Siz ne söleersiniz, o dil ortamı. Lääzım olsun dil ortamı. Языковая среда. Onu işitmää, onu hep duymaa, hep nasılsa kulaana gelsin. Sän maasus seslämärseydin dä, sän işidersin. Radiodan mı, avtobusda mı, insanın arasında mı, sokakta mı, lafkada mı, neredäsä sän işidersin. Onda senin hep ilişer kulaana. Ama burada bendä bir soruş, neçin biz romun dilini bilmeeriz? Bu kadar yıl. Bu da bir soruş. Bu da bir soruş. Ama lääzım dil ortamı olsun herbir dilä. Da, da, te o işi, te, ani bizdä var te bu Gagauziya, te bu avtonomiya, beki o bizä var nicä yardım etsin biraz te bu ortamı kurmaa, bu da bir instrument gibi. Bu ortamı bän çoktan sölediydim, ani ortamı biz yapmayacez, ani her erdän işidilsin gagauz dili, o zaman bän söleerim bizim dilimiz için. Da, da, da. Kim taa düşünecek bizim dili? Biz düşünmeersek. Ama ona ilişik herbir dili. Yani herbir dilin ortamı lääzım olsun. Ortam varkan dil işleer. A, diil çoktan okudum bir kiyat, T.H. Darlow, onun avtoru, Cambridge'dän bir professor, da o yazdı bu kiyadı, The Greatest Book in the World, en büük kiyat dünnedä. O aaraştırêr, nicä Bibliya bu dünneyä etki verdi, повлияла. Dooru mu? Etki etti. Etkiledi. Nicä Bibliya etkiledi bu dünneyi, kulturayı, dilleri, başka işi. Da burada var bir glava, The Bible and Bibliya hem Vavilon kulesi, başnya. Başnya. Vavilon başnyası. Vavilon kulesi. Da te orada te bir ideya var, meraklı. Te bän isteerim sizin bakışınızı sorayım Ona o söleer, ani bir taraftan şindi o taa 100 yıl geeri bölä trendi biz göreriz, ani dooru yazarmış, büünü dä hep bu trendlär var. Bir taraftan o söleer, ani aaraştırıcılar söleer, ani dünnedä olmalı kalacek birkaç büük kaavi dil. Zerä küçük dillär öler, pek çok gelişmeer dä. Biz şindi göreriz ölä dünnedä inglizcä, kitayca, rusça, hindu, bu alêrız dünnenin 10 en gelişik dilleri dä söleer, ani bu birkaç büük dil kaavi olaceklar da biri-birindän ciddi konkurenţiya olacek, kim taa çok olacek. Küçüklär yavaş-yavaş yok olacek. Bu bir trend. Başka trend, başka tendenţiya, perspektiva, o ani küçük halklar, dillär göreräk, ani onnar baskı altında, yavaş-yavaş, ani var büük risk, ani onnar yok olacek, başlêêrlar çalışmaa, uyanmaa, hem dä bu patriotik ideyaları taa kaavileşerlär. Da küçük halklar da başlêêr kendi dilini taa çok yaşatmaa. Dolayısıyla bir taraftan bu var, diversifikaţiya prosesi, bir taraftan da unifikaţiya, globalizaţiya prosesi. Da bu iki trend biri-birinä karşı, ama o da bu da şindi gider. Neçin bunu söleyim? Zerä bu baalı bizim dilimizdän dä. Biz dä bir küçük halkız, küçük dilimiz, baalı türk dünnäsindän, elbetki, ama bu geografiya baalantısı yok çok. Da o işi bizdä var kendi proseslerimiz, ani türk dilindä yok demäk. Şindi sizin bakışınız, ne enseyecek dünnedä? Bu globalizaţiya trendi dillerin, osa da bu diversifikaţiya, ani taa ufak-ufak olacek mı? Bilersiniz mi, zor sölemää, ani gerçektän ne olacek, ama var nicä düşünmää bu temaya görä. Sanki onnar hepsicii ölä baalı hep o Bibliya süjetlarına. Bakın, oldu Vavilon karışması. Hepsi dillär karıştı, ayırıldı, oldu başka-başka dillär. Sanki şindi tersinä bir proses gider, ani geeri dooru gideriz bir dilä mi? Genä o dilä, ani bir dil mi olsun? Olmalı. Zerä bakın, globalizaţiya, kalacek birkaç dil, bir dil bitkidä lääzım kalsın da sanki genä gelecez o dilä mi? A ne olacek bu versifikaţiyaylan, küçük dillärlän? Küçük dil dediynän te deyecez, bizim dilimizi alacez. Bän pek beenerim lafetmää gagauz dili için, zerä bän onu duyêrım, o benim kanımda, o bendä gen uurunda, bän onu çok duyêrım hem bilerim. Dediynän küçük dil, sanki o küçük mü, osa biz mi yanılêrız? İslää aradıynan dilin köklerini, o dil dä mi nezamansaydı bir büük dil, da soracım bölünsün ölä küçük-küçük, nicä ölä insannara, ani gittilär bir tarafa, kaldılar bir tarafa. A ne deersin sän, bizim dilimiz çıksın te o ilk dillerin bir dilinä? Altay, Altaydan mı? Taa derin köklerä baktıynan, gittiynän, taa uzanmaa deyecez, ölä girgin bir adım yapmaa, taa Bibliya, nicä deyni, Edem başçalarına gitmää. Sanki orada Edem, Adam, bizim dillerimiz oradan çekilmeer mi? Sanki o Eva, bizim evimiz oradan çekilmeer mi? Da burada bän ilkin lääzım bakmaa, ne o küçük dil dä gerçektän mi küçük, zerä ölä süretçä sölemää, küçük mü? Osa onu küçük yaptılar mı? Osa ölä küçük oldu gitgidä mi? Bekim nezamansaydı büüktü, bekim nezamansaydı başka türlüydü. Ama ne olacek, görecez. Ama kendi dili için lääzım bitkiyädän, demeyecäm, ani düüşmää, zerä ölä radikal lafları istämeerim kullanmaa, ama savaşmaa korumaa onu, savaşmaa lafetmää onda, bizä onu Allah vermiş. Açan bölünmüş dillär, açan daadılmış dillär, bizä verilmiş gagauz dili. Sanki türk dili. Allah vergisindän kolay mı atılmaa? Atılmamaa, lafetmää, korumaa. Savaşmaa bunu yapmaa. Bizdä olarsaydı, bu olacek, bakılsın, bir pek girgin bir olay. Ani koruyarsak, zerä bän şaşêrım, ne soy çıfıtlar, evreylär, onnar korudular dilini. Ama sanki çıfıt damarı bizdä dä var nicä bulunsun. Onnarın ne soysa bir damarı kaybelmişti asirlercä, biz çıkmayalım. Bän ölä bir. Meraklı, meraklı konţepţiya. Şaka bir şey dedim, ama bän herkerä düşünerim, ölä bu taraftan bän dildim sıradan bir insan, bän hep ölä düşünärdim, ne soysa bir dış başka türlü. Başka türlü düşünärdim, ama o kadar severim, o kadar duyêrım. Bana açan söleerlär, ani bizim dilimiz küçük, bän düşünerim, küçük mü? Halkımız da bir büük halktan çekilmeer mi? Dilimiz dä bir evelki bir büük dilä girmeer mi, bakalım. Te bu küçük deyeräk kendinä, bu da bir kompleks bakılsa. Bu da bir travma. Sän nedän kendi kendinä, kim seni küçük yapêr? Demäk, işin var, aulun var, evin var, aylän. Kim sana deer, ani sän küçüksün? Sevin yaşamana. Küçük halklar da, büük halklar da, herbir insanın yaşaması benzeer biri-birinä. Demäk, biz bölä bir, bu küçük halk, bu bir politika bir termini, diil mi? Biz te o erlerä gireriz dä, orada biz diiliz profesional, orada dünnedä az kim biler halizdän o olayları da, o için biz kendi kendimizi, nicä demää, bastırêrız aşaa, annamayarak. Küçük deyän insanı sansın ölä bir kompleksä koyêrlar, annarsınız mı? A bu diil dooru. Biz, bilersiniz mi, dünnedä var nicä olsun, ölä deyecez, bakarak dünnenin kurumuna ya, ne o küçük hem ne o büük, kim o küçük, kim o büük, kim bu davayı keser, ani küçük mü, büük mü? Kimsey diil büük, kimsey diil küçük. Bakılsın, Allahın önündä hepsi bir türlü. Annêêrsınız? O bizi bir türlü sever. Bir türlü sever. Da dediinän, ani büük mü, küçük mü, o pek ölä bir uzun uzadıya bir problema, ani onu zor çözmää. Bän bunu sölämeerim, ani te küçük. Te bu küçüklän sansın var insannarı sansın ölä savaşêrlar küçültmää. Da, da. Diil sade insanı, kişiyi dä. Kişiyi dä. Adamı da var nicä küçültsün. A, sän diilsin büük adamnardan deyecez, ölä dä diliniz dä diil büük dillerdän. Hepsi bir türlü. Sus te orada, sän küçüksün demäk. Otur te orada erindä, ne sän sokulêrsın, küçüksün. Da te bu bakışa girdiinän, ani hepsi bir türlü, bana kalsın, hepsi olacek başka türlü. Diişilecek dünnä. Saygı biri-birimizä. Saygı biri-birimizä. Kimsey diil taa büük, kimsey diil taa küçük, hepsi bir türlü. Zerä Allah kurmuş hepsini bir türlü. Dilleri dä, insannarı da. Nedän sora oldu birisi büük, birisi küçük? Bän bunnarı küçüktän taa düşünärdim. A bu işlär pek, pek meraklı lafetmää bu global proţeslerin, zerä biz dä onnarın bir parçasıyız. Bir parçasıyız, da bu da bizä verer bir iş. Taa bir iş, hep bu kiyattan okudum. O söleer, ani diğer bir temaya, açan Bibliyayı başlamışlar çevirmää çok dillerä. Bilersiniz, ani o rekord kiyadında üç kerä Bibliya bulunêr, zerä o en ilk tiparlanmış kiyat, sora en çok kopiya dünnedä var Bibliya, hem dä en çok dillerä çevirili Evangeliya. Bir meraklı bir iş yazêr, ani türkçä söleerlär putperest, то есть языческие народы. O halkların dillerindä pek az laf varmış ii işleri, ii işlär için annatmaa. Ama pek az laf varmış ii gözäl işlär için, gözäl işleri açıklamaa. Ama çok laf varmış kötü, çirkin işleri açıklamaa, göstermää. Da bän düşündüm, bizim gagauz dilimiz bu şkalaya görä bakarak neyä uyêr? Demäk, bizdä taa çok gözäl laf var mı? Te insanın gözäl taraflarını göstermää. Osaydı baarmaa, süümää, bastırmaa prost taraflarını mı? Te bizdä nicä? Bana kalsın, ani bir parça vakıt vardı nicä demää, ani ii lafları üstelärdi kötü lafları. Bana gelän pek çok gözäl, pek çok mayalı laf var gagauz dilindä. Ani taa çok ii laf var. Taa çok ii laf var. Biz o halkız, bana kalsın, ani her kerä taa çok ii laf vardı. Aha. Olmasın bitkinci yıllarda ölä diişilmesin durum. Bilä statistika bişey yapmadım, ama vardır neredäsä iliştiim bän bu işä. Ani insanın kötü lafı var çok, istediyän sıralamaa kötü lafları ölä hızlı. Demäk, ani günahın kuvedi büük, o var nicä ensesin insanın içinä. Ama islää lafları lääzım kullanmaa, ii laflarlan danışmaa, ii lafları bulmaa. Lääzım ölä yapmaa, ani ii laf taa zeedä olsun. Bana kalsın, büünkü gündä dä ii laf hep kadar taa çok bizim gagauz dilindä. Da te nedän ölä olêr? Te bu avtor yazêr, ani angı halkın dillerinä Evangeliya çevirildi ya da hristiannık yardım etti, katıldı onnarın kulturalarına. O yapêr ölä, ani bu proţes taa hızlı gider, ani taa çok gözäl, ii laf olsun. Hem o halklar, kimdä az hristiannık, nicä demää, gelişti, kimdä te putperestlik, allahsızlık ya da üzlärcä Allah dolayında politeizm, onnarda bu proţes taa oya gidärmiş. Te demäk, hristiannıın rolü, Mihail Çakirin rolü, kim Evangeliyi çevirdi gagauz dilinä, bu proţestä var mı? Ani bizä üüretmää gözäl, taa çok gözäl, ii laf kullanmaa. Bana kalsın, ani lääzım olsun, hem dä var, hem dä nezamansa gagauzlar için ölä dä sölärdilär, ani akıllı, çalışkan, terbiedili, hep ölä islää laflar işidärdim gagauzlar için, ama git-gidä karma-karış oldu ortalık. Da bakılsın, ani hep kadar naşsa diişiler, biz alêrız başka milletlerin harakterlerini, deyecez, diişileriz, ne soysa da assimilyaţiya gider, bän bilmeerim, ama diişiler nelärsä dä, ama ilktän, bana kalsa, taa islääydi, onnarda var naşı üürenmää. Alacez te Bibliyayı. Bän Bibliyayı okudum ölä bir olunmuş yaşta, bän büüktüm artık yaştan, açan okudum Bibliyayı, küçüktän okumadıydım. Bizi ayırardı Allahtan. Da çok kiyat vardır okudum, bän pek çok kiyat okudum, küçüktän bän kiyatlara baalıyım. Bän okudum klasikayı, Franţiya klasikasını, Angliya klasikasını. Siz literatura üüreniciysiniz, dooru? Bän dä literatura üüreniciyim, profesiya olarak. Rusların klasikalarını okuyardım da. Sora okudum Bibliyayı. Okudum bir sıra. Pek annamardım. Sora okudum taa bir sıra. Da annadım bir iş. Ani bän bir şey bilmärdim, bir şey bilmeerim. Hem dä pek zor annêêrım da dedim, bän savaşacam nelärsä makar ki annamaa, en önemli erlerini annamaa. Da bana, bilersiniz mi, nelär açıklandı o Bibliyayı okuduktan sora? Ani Bibliyayı açan okuyêrsın, düşünersin, neçin bän o kadar çok kiyat okumuşum, var ki nicä sade bir kiyat bän okuyayım. Da benim hepsi soruşlarıma cuvabı bän bulaceydım. Zerä burada var hepsi cuvaplar. Bän buna geldim. Ama çok erleri, elbetki, kapalı kalêr, bizä lääzım olmaa pek akıllı, ani annamaa hepsicini. Bekim bir yaşamak etmeyecek, ani onu annamaa, ama lääzım annamaa en önemlisini, ani makar ki kendinä deyni nesä çıkışlar yapmaa. Öbür kiyatları da ölä, ani elenmää deyni, ani bir şey sevindirmää kendini ya da bir şey meraklı bir şeylär okumaa, okuyêrsın. Elbetki, bän kiyatları pek severim. Severim herbir temayı, talantlı var insannar, yazêrlar, ama en yukarda durêr Bibliya. Da düşünersin. Hem dä onun içindä ölä sansın telä çeviriler, çeviriler dä hep bir erä gelersin. Nicä dä dönsän, bir erä gelersin. Baş fikir bir. Bir baş fikir. İlk hristiannar beş lafta bu Bibliyanın baş fikirini sölärdilär. Ichthus, o grek dilindä. İisus Hristos, huio Deus Soter, o grek dilindän, urum, gagauzçada urum, urum o grek. Urum dilindän çevirdiynän olacek İisus Hristos, Allahın Oolu, Kurtarıcı. Kurtarıcı. Ne kadar sana... Bu Bibliyanın baş fikiri. Da, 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 baş fikiri. Beş lafta. İisus Hristos, Allahın Oolu, Kurtarıcı. Ne kadar istärsin te git kliselerä, sana annatsın başkası. Ama sana ölä etişmeer, nicä açan sän kendin o temaya girersin, sän kendin okuyêrsın da sän içindän geçirersin te o istoriya, deyecez, İisusun istoriyasını, onun oluşunu, açan bän okudum Bibliyada, birkaç kerä okudum, geçirdim içimdän, te sora bän yazdım. Diridän diri. Bän okumadım, yazamayaceydım. Bän sansın geçirdim içimdän onu, annêêrsınız. Kendinlän. Herbir insanın kendi Allahı var içindä. Nicä o ona etişer, kendisi lääzım etişsin, kimsey yardımcı olamayacek. Zerä biz yaradılıyız Allahın simasına görä. По его образу. По его образу, da. Sima, obraz, bu bir eni bir laftı bana deyni. Yaradılış kiyadı çıktı ya, Bıtiye, Bibliyanın ilk kiyadı, Yaradılış. Bibliya çevirän institut çevirdi onu gagauzça. Bän sizä baaşlayacam. Saa olasınız. Okuyacam. Eni baalantıyı onnar taa çoktan çevirdilär. A eski baalantı, Bibliyanın ilk parçası, şindi yavaş-yavaş çevirerlär. Te Ekklesiast kiyadını, İona kiyadını, Ruf kiyadını, Yaradılış kiyadını. O azar-azar onu çevirer onu. Demäk, bizim dilimizä dä. Bizim dilimizä Bibliyayı çevirdi saydılar. Bundan sora var nicä biz söleyelim, ani o fukaara bir dil. Elbetki, yok nicä sölemää, zerä bundan kaarä nicä diil, bu en üüsek nokta. En üüsek, dooru. Da. Ani bunu çevirdiysä gagauz dilinä, olduysa da hepsicii. Hem dä bän okuyêrım Bibliya epizodlarını gagauz dilindä, te o çevirili epizodlarını da, neçinsä bana onnar taa yakın, taa annaşılı, ne kadar rus dilindä, annêêrsınız mı? Hep o kadar. Bän te şindi isteerim bu podkastta gagauzlara danışmaa, ani gagauz dili bizim kanımızda, bizim içimizdä. O bizä ve gösterer yolu, o bizi yapêr insan, o bizi götürer ileri dooru. Nicä getirmiş büünkü günädän, ölä ileri dooru da götürecek. Satnika lääzım sevmää, bilmää, hergünkü ekmeemizi istemää, ama o hergünkü ekmeemizä girer diil sat imäk. Diil sat. Ama manca hem borç. Allahlan da lafetmäk. Elbetki. hep kendi içindä sän dialogları lääzım kurasın Allahlan, zerä varsa içindä, pek kısmetlisin, pek mutluysun, yaşêêrsın bu dünnedä, sevinersin, ama insan açan var hepsicii, onda da bir sevinmelik yok, lääzım düşünsün, neçin bu iş? Bir, naşsa bir en önemli bir iş ona etişmeer. Te o yoksa insan sevinemeer. A en önemli iş, onu alırsın. Allahlan dialog kurarsın, o varsa içindä, Evangeliyadan, Bibliyadan. Evangeliya o gösterer bizä, kimiz biz, kimdir Allah, kim başka insannar, ani onnar da Allahın simasına görä. Ani bu dünneyi biz annêêrız. Da raatlık geler. Bän te Ekklesiast kiyadını bu yılın çevirdi Bibliya çevirän institut, Moskvada bulunan onnarın ofisi. Ekklesiast o Solomon, en akıllı, kaavi padişah bu dünnedä. Te bu Bibliyanın bir parçacıı, te hep gagauzçaya çevirili. Bendä var taa birkaç kiyatçık, kim isteer, yazsın, bän baaşlayacam. Sizä baaşlayacez. A bunu da sizä baaşlayacam. Saa olasınız. Okuyayım bir parça, bu bölä bir filosofik kiyat. Okuyun. Gagauz dilindä filosofiya. Bir dä örnek göstermää, ani gagauz dilindä filosofiya temasında serbest var nicä açıklamaa. Çevirmää. Akıl, Allahı aramak, ne zor soruşları kendinä vermäk. Açan adam korkmêêr aramaa, derinä girmää. Bu bir büük bir iş. Pek sıkça insannar başladı lafetmää, görerim, onnar söleer: "Brak bu temayı, istämeerim. Naş, etti, ne kadar taa var nicä bunu, neysä, yandırırsan." Te bän pek beenerim ileriki kiyatlarda klisä bobaların, отцы церкви, onnar pek, Avgustin Блаженный, başkası, onnar alêrlar bir temayı da türlü taraftan onu aaraştırêrlar. Derin gitmää, diiştirmää temayı. O durgunêr onda da. Yavaş-yavaş sora bir Franţiyadan bir aaraştırıcı Jilson söleer, ani bu teologlar, ani Bibliyayı aaraştırarak, onnar kurdular bir temel bütün Evropa ţivilizaţiyasına, ani da hazırladılar insanın fikirlerini bilim aaraştırmalarına deyni. Demäk, aaraştırarak Bibliyayı, onnar hazırladılar lafları, metodları, instrumentleri, sora bilimi aaraştırmaa, tabiatı, fizika, himiya, başka zakonnarı. Zerä bu abstrakt dili, bu instrument, onsuz o yoktu. Neçin Evropada en çok gelişti bilim da diil başka dünnenin erlerindä? Zerä bu Bibliyanın bir etkisi. O bölä bir çıkış yapêr, meraklı bir. Jilson. Elbetki. Bunu önemli lafetmää, unutmamaa, ani ilkin vardı laf, da te o laftan hepsi çekildi. Açan insan deer, ani brakın bu lafları. Ama laf pek önemli. Hepsicii bu üürenmeklär pek önemli. Bu filosofiya pek başarılı bir iş. Da. Te siz te şindi sölediniz. İlkin vardı laf, da o laftan hepsi başladı. Siz ne yaptınız? Siz ţitata yaptınız. Ţitata gagauzça. Ţitata da kalêr. Ţitata olsun da. Siz ţitata sölediniz İoana kiyadından, Evangeliya İoannadan. Baştan Söz vardı. Söz Allahtaydı. Söz Allahtı. Baştan O Allahtaydı. Hepsi Onunnan kuruldu. Onsuz bişey kurulmadı. Da o kadar adam bu kiyadın etkisi bizim dilimizä, kulturamıza, biz ţitata da söleeriz, kimi kerä hiç annamêêrız da, ani o oradan, ama o etkiledi bizi. Şindi söleyin, gözäl mi bu çeviri oldu? Petr Çebotar çalıştı bu işä, hem taa başka kişilär dä, ama en çok o. Herbir işin var kendi zamanı gök altında, herbir oluşun var kendi vakıdı. Duumak vakıdı hem ölmäk vakıdı. Ekmäk vakıdı hem köklemäk vakıdı. Öldürmäk vakıdı hem ilaçlamak vakıdı. Yıkmak vakıdı hem yapmak vakıdı. Aalamak vakıdı hem gülmäk vakıdı. Kahırlanmak vakıdı hem oynamak vakıdı. Taş atmak vakıdı hem taş toplamak vakıdı. Sarmaşmak vakıdı hem sarmaşmamak vakıdı. Aaramak vakıdı hem kaybetmäk vakıdı. Saklamak vakıdı hem sıbıtmak vakıdı. Yırtmak vakıdı hem dikmäk vakıdı. Susmak vakıdı hem lafetmäk vakıdı. Sevmäk vakıdı hem azetmemäk vakıdı. Cenk vakıdı hem selemet vakıdı. Da sora diiştirer temayı. Te bu bir poeziya stilindä bölä bir iş. Bakın ne gözäl. Pek gözäl bir iş, hem pek dooru bir iş. Elbetki, onun var kendi vakıdı. Herbir işin bän kendi yaşamamdan alêrım. Vardı günah vakıdı, annêêrsınız mı? Açan Düşersin ölä, ani urêrsın alnına da kırılêrsın, burulêrsın. Da çekedersin düşünmää, ne işin bilä oldu. Te o zaman sän çekedersin aaraştırmaa, neredä o dooru yol, nesoy buradan çıkmaa, nesoy kalkmaa, nesoy gitmää. Da geler başka vakıt. Açılmak vakıdı, açan sana açılêr naşey da, annêêrsınız mı? Geler bir dooru vakıt. Günah vakıdı geçer, geler dooru vakıdı. Geler sevmäk vakıdı, geler azetmemäk vakıdı. Elbetki. Bunnar hepsicii dooru, bu bir derin bir filosofiya. Zerä var aydınnık hem var karannık, ondan hepsi çekeder. Ondan da sora baalı. Bakın, bu dünnä o soy balanslı. Birisi olmarsa, annamaycan, ani öbürü var. Ha, bu dialektika teması. Da, bu dialektika teması, da. Dialektikadan. Ama pek gözäl çevirili, elbetki, ustalar işledilär. Hem dä Solomon, Ekklesiast, yapêr bir çıkış. Te burada var 12 baş, 12 glava bu kiyatta. O türlü zor soruşlar verer kendisinä. Neçin ahmak insannar, fikirsiz insannar sıkça kuvedä gelerlär, zengin olêrlar. Te o ii ürekli, akıllı insan da fukaarä zeetlener. Neçin bölä? Bu diil dooru. Sora soruş verer, neçin bän lääzım işleyim bütün yaşamak zor. Sora öldüünän bu hepsi varlık, paralar, hepsi kalacek başkasına, ooluma mı, kimä, kim işlämedi. Te bölä zor, da var mı fayda işlerimdän? Her şey bomboş yazı. Sora türlü zor-zor soruşlar. Da ama bitkidä yapêr bir çıkış. Okuyayım birkaç sıra bu. Ey delikanlı, gençliindä şenlen, ko ürään gençlik günnerindä sevinsin. Git orayı, nereyi çeker ürään, hem nereyi bakêr gözlerin. Demäk, yap ne istärseydin. Şindi ama var aması. Ama bil, ani bütün bunnar için Allah sendän cuvap isteyecek. Bu üzerä kovala üreendän kahırı, uzaklaştır güüdendän derdi. Çünkü gençlik hem delikannık gelip geçer. Bana deyni bu laflar pek annaşılêr, zerä bizim en küçük duamızda da, ey göklerdä olan bizim Allahımız, da bitkidä naşı. Getirmä beni, koyma beni denemää. Te onnar hepsi denemeklär. Gençlik tä, ihtärlık ta, zorluklar da, ii yaşamak ta, zenginnik tä. Onnar denemeklär. Da nesoy sän geçecän o denemeklerdän, nedän dä geçärsän. Sän büün zenginsin, sän başarılıysın, sendä hepsicii var. Unutma, ani bu iş için dä lääzım olacek ödeşmää. Kalacan mı sän insan? Kaybetmeyecän mi sän o Allahlıını, o insannıını, naşı lääzım olsun senin içindä? Sän pek büüktän koymayacan mı kendini? Pek yannış işlär yapmayacan mı? Sayarak, ani senin gibi yok, ani sän şindi pek kuvetlisin, pek kaavisin. Fukareliyi dä lääzım geçirmää hep. Onnar hepsicii denemeklär, annêêrsınız? Da bana onnar, elbetki. Gençlik tä. Gençsin, bekim nelärsä annamêêrsın. Ama annarsaydın, yaparsın dooru çıkış, sän gidersin ileri dooru. Nesoy da olsan, nesoy durumda da bulunmasan, onnar denemeklär. Var bir laf, bän bilmeerim, nesoy dindä bän bunu işittim. Hep bän kablederim hepsi dinneri. Yok bana deyni ayırmak bu taraftan. Bu taraftan bän tolerantım pek. Neçin deyni için, diil önemli, nesoy dindä sän bulunêrsın. Sän dooru yolda bulunêrsın, senin inanın kaaviyseydi, sän gidärseydin, inanarsın gerçektän ona, neyä sän inanêrsın. Sän Allahı içindä tutarsaydın, sän herbir dinin annayacan en önemli işlerini. Annamarsaydın, o zaman, da o sözü aklıma getirdim, ani bilmeerim, kimdän işittim bunu. Nelär dä yapmasan, kalacan insan. Te, şindi o ţitatayı aklıma getiremeyecäm. Gerçektän, nesoy ama. İnsan kal, ne dä inanın. Allah içindä olsun, nesoy da inanda bulunmasan, sän Allah içindä olsun. Zerä bän okudum, te açan Bibliyayı, bän okudum bir iş. Ani hram, ani te o, neyi sän düzersin, o diil halis gerçektän yapı. Yapıya biz gideriz, ani insannan barabar dua etmää, bilmeerim, lafetmää. A en önemlisi, o hram olsun senin içindä. İçindä olmarsa da, o zaman bilmeerim. Gök Padişahlıı sizin içinizdä, Царство Божие внутри вас есть. Hristos söleer. Bibliyayı okuduktan sora annêêrsın kendin bu işleri, ani insana baalı. Ani senin içindä varsa, o zaman islää, yoksa ne soy dinä, ne soy da dindä olmasın. Da, da, bän annêêrım, ne siz söleersiniz. Bu bölä bir gumanizm pozitsiyası, gumanus, insan, da, yunan dilindän. Ani saygı, elbetki, hep herbir dinä, inana bendä dä var. Ama var bir iş, ne yapêr Hristozu benzämeyän başka dinnerä, hem hristiannıı benzämeyän başka religiyalara hem dünnä bakışlara, мировоззрениелere. O Hristozun dirilmesi. Bu. Sade bu. Zerä başka liderlär, bunnar öldü. Başka dinneri kurannar. Ama Hristos gösterdi, ani o haliz Allah, açan o dirildi. Da bir meraklı iş, Evangeliyalarda diil sade yazılı, ani o dirildi da bu kadar. Ama yazılı, ani vardı 500 kişi, 500 kişidän zeedä, kim gördü onu dirilmiş. Üürenicilär, sora karılar, apostollar, başkası da vardı çok свидетель, bilmeerim nicä gagauzça. Martur. A, martur, aha, martur. O rumın dilindän. Rumın, ama o girdi gagauz dilinä. Girdi dilimizä, da, ii, bu bir, ne yapacan? Türklär frantsuzçadan, inglizçadan, arapçadan azar-azar laf. Ama laflar dildän dilä gezer, o da, da, da. Заимствование. Da, bu ölä bir proţes. Te bu ideya, ani açan Hristos dirildi, vardı pek çok martur insannar, ani gördülär halizdän. Öldü kruçada, te şindi o diri. Da bu verdi onnara derin bir inan. Da onnar çoyu, taa çoyu apostollar. Sade İoan apostol öldü ihtärlıktan. Patmosta çok yıl bulunardı. A öbürlär hepsini öldürdülär inan için. Zerä onnar bitkiyädän bu dirilmiş, te Paskellä yortusu getireriz aklımıza, ani Hristos dirildi. Bu dirilmiş Hristosu annadardılar. Da bu, burası saygı lääzım olsun hepsinä. Ama bu, nicä Platon sölärdi: «Сократ мне друг, но истина дороже». Da, da. Sokrat bana dost, ama dooruluk bana taa paalı. Bu saygı, elbetki, ya, saygısız biz ne biri-birimizi yok edecez. Saygı lääzım olsun, ama bu saygının içindä unutmamaa dooruluu da. Dooruluk. Bu dooruluk da o işi. Ama bendä var bir soruş, okuyarak sizin şiirlerinizi, pek derin, pek meraklı şiirlär. Bakılsa şindi, ama şiirlerinizä geçmää deyni, beki bitirelim bu temayı lafetmää. Siz var nicä gagauzça söleyäsiniz Hristosun duasını, Ey göklerdä olan Bobamız, bilersiniz mi onu? Ey göklerdä olan bizim Bobamız, ko ayozlansın senin adın, ko gelsin senin padişalıın, ko olsun senin istediin hem erdä dä nicä göktä. Hergünkü ekmeemizi bizä büün ver, hem baaşla bizä bizim borçlarımızı, nicä biz dä baaşlêêrız bizä borçlu olannarı. Hem girdirmä bizi denemeyä, ama kurtar bizi kötüdän. Ey Saabi, hepsinin gözleri bakêr sana umutlan, da sän verersin onnara imäk kendi vakıdında. Sän uzadêrsın onnara kendi ellerini da verersin onnara imäk kendi vakıdında. Bän bu duayı hergün okuyêrım iyicek. Elbetki, bän yalnız kaldım da kimär sıra tölä, bekim tölä kaçaraktan bişey atêrım aazıma, ama kocam yaşarkan, uşaklar evdäykän, nepotalarım evdäykän, bän her zaman dua edärdim bu duayı. Da ölä üürettim nepotacıklarıma, ani bän unudarsaydım ya da tölä alatlarsaydım, Malika, sän duayı okumadın. Hem dä yatçıykan da okuyardık da, Malika, biz dä okumadık duayı. Bän bunu ne için annadêrım? Herbir insanın kendi yaşaması, bekim benim yaşamam hiç kimseyä meraklı diil. Ama nicä üüredeceniz uşakları da, nepotaları da, kendinizi dä, ölä dä olacek. Şindi istämeerim kendimi ölä poziţionerovat etmää, ölä götürmää, ani bän ayozum ya da ölä günahkerim. Bän kaldırtmaa. Günahsızım. Bän hep ölä bir günahkerim, nicä hepsicii. Sade açan sän günahkersin, annêêrsın, ani günahkersin, sän kabledersin bunu, pişman olêrsın. Te ozaman sän çekeder dooru yaşamaa, sän ozaman gidersin dooru yoldan. 100%. Da birdän annêêrsın bir işi, o yoldan gidärkän sän artık sapmaa istämeersin. Sän o yolda pek kısmetliysin. Sän bir sıra bilä yalnız kalmayacan, senin var içindä Allahın. O seni yalnız brakmêêr. Da te en dooru yol bu. İstämeerim, bilersiniz, insan kimär sıra hep üürederlär, üürederlär, bir annaş söleerlär. Bän söleyim kendi bakışımı. Siz var nicä sesleyäsiniz, var nicä seslämeyäsiniz, var nicä inanasınız, var nicä inanmayasınız. Nicä dä Allah da söleer. Sizin elinizdä. Te yanında Bibliya, inanın, inanmayın. Zerä inan bir büük iş. Da, da, da. Biz görmedik, ama inanêrız. Da, da, da. Nicä yazılı, Allah söleer çıfıt halkına: yaşamayı hem ölümü bän sizä vererim, seçin. Ama seç yaşamayı. Zerä ozaman bereketli olacan. Demäk, serbest. Var serbestlik. Ayır onu, bunu, ne istärsän. Nu, bana deyni dä, bilersiniz, burada da filosofiya, naşo yaşamak. O sanki imäk, içmäk, uyumak mı, osa o başka bir şey mi? Zerä Hristosu öldürdülär, gerdilär, ama o dirildi. Da. Neysä, dayma yaşamaya. Annêêrsınız mı? Ne o yaşamak hem ne o ölüm. Benim bakışım ölä. Bän korkmêêrım kendi fikirlerimi sölemää. Bän söleerim açık fikirlerimi. Belli, bunu var nicä yaşamaa pek uzun bir ömür. Ölü gibi. Hem var nicä bir kısa ömür yaşamaa, ama diri. Annêêrsınız mı? Var nicä hiç duymamaa da, var nicä geçmää karannık içindän dä duymamaa, ani sän karannık içindä bulunardın. Ya da duyarsın, gidersin aydınnaa. Burada benim peetlerimdä dä yazılı. Ayır, iki seçim sendä var. Ya aydınnık, ya karannık. Ama kimär sıra, bilersiniz mi, onnar iki iş, ani dünneyi tutêrlar. Karannıktan da lääzım geçäsin. Taa islää annayacan, naşo aydınnık, da karannaa geeri dönmeyecän, annêêrsınız mı? O beterä verer çok denemelär Allah. Zerä bu bir filosofiya. Burada var nicä çok lafetmää. Da, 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 pek, pek, pek meraklı. Bän pek bu Hristosun duasında bana, herzaman te durgunêrım, genä düşünerim, kendimä soruş vererim te bu laflara. Hem dä afet bizim borçlarımızı, nicä dä biz. Prost et, nicä siz. Prost et bizim borçlarımızı, nicä biz dä prost ederiz başkasının. Da, nicä biz dä prost ederiz başkasının borç. Borç o demäk günah. Bir şey prost sana yaptılar kötü. Da, da. Bän afederim mi başkasını? Hristos beni afetti, bän afederim mi? Ve sora bu duadan sora taa bir sıra var, Hristos söleer. Taman bu Otçe naş duasından aşaa dooru okuyarkan biz göreriz, ani Hristos söleer, kim afetmeyecek, prost etmeyecek kendi yakın olannarını, onu bän dä afetmeyecäm. Elbetki. Etiştik. O bizi sever, Hristos, o bizi kurtarêr. Ama var bir iş, ne durgudacek onu, bizi afetsin. Eer biz başkasına fenalık hem kötü tutarsaydık. Kin üreemizdä. Sizin bu bakışınız, bu fikirleriniz bana pek yakın, zerä bän geçtim o işleri. Gençkän, açan taa düşünmeersin pek, ne o yaşamak, ne o dooru yaşamak, ne o kötü yaşamak. Bir şey sana prost yaptıysaylar, kötü danıştıysaylar, sölediyseler, a, bän onu şindi erleştirecäm, bän onu şindi, tilä sän hızlanêrsın. Hep o soy olmaa, ne soy o kötü insan, ani sana kötülük yaptı. Sän dä hep o soy olêrsın. Diil dooru bir iş. Bozulêrsın sän dä. Açan bunu annadım, oldum uslu, durgundum. Zerä o insan, kim kötü yapêr, o onun büük probleması. Sän ona geeri bunu çevirmeyecän, prost edecän onu, unutacan. Hep ileri dooru lafedecän. Burada biz daava kesmää duumadık bu dünneyä. Var daavacı bizim üstümüzdä. Da. Bu beterä daavayı kesmeeriz. Da ozaman ölä bir raatlık geler sana. Kim dä ne dä yapsa, onun işi. Ayırêr herkez kendi yolunu. Benim te peetlerimdä var kendi yolum, annêêrsınız. Düştüm mü, kalktım mı, geldim te neyä, çıkışlara, dooru mu, onnar diil mi dooru. Ama bana raatsaydı orada, bän duyarsaydım, ani bendä var baalantı, ozaman bän giderim dooru yoldan. Bizdä gagauzlarda var bu iş, biz alatlıyız kabaatlamaa. Alatlıyız insana yapıştırmaa bir peçet, bir nakleyka, te sän böläysin, sän böläysin. Bu çoyunda kapalı soţiumlarda, kapalı, küçük, genä döneriz bu lafa, kapalı küçük halklarda çoyunda var bölä, diil sade gagauzlarda da. Demäk ki, isteerlär korumaa kendi kimliini, kendi dünneyä bakışını, da o işi açan kimsey dä biraz başka türlü olêr, onnar onu, bu da bir instrument manipulyaţiya, onnar onu kabaatlêêr, kötüleer, urêr, nicä demää, laflan ona kendi bakışına, o da geeri dönsün, olsun onnar gibi. Ama Hristos nicä bizi üüretmedi bölä. Hristosa da düüdülär da gerdilär, zerä o sölärdi, kimdir o halis, ona inanmadılar. Hem dä bölä bir bakış pek karşı gider inteligentlara. Zerä sän yaradasın bir şey eni deyni, sän lääzım biraz başka türlü olasın, bakasın. Da o işi bizdä te çoyu, bilmeerim neçin, ama te çoyu, kimsä halklarda yazıcılar, poetlar, resimcilär, inteligentlar büük saygıda bulunêr. Onnar bir proroklar gibi bölä akıllı, mudreţı, akıllı insannar, da insannar onnara, onnar avtoritet. Bizim halkta biz taa pişeriz taa, taa olêrız bu proţesin içindäyiz taa. Kaynêêrız. Taa kaynêêrız, zerä bizdä taa çoyu te bu inteligent kişilär diil örnek, nicä demää, te insan yaşamasını okuyêr, dua eder, düşüner, kendisini rentgendän koyêr da sana gösterer, nicä demää, te bän neyä geldim, te nicä eklisän. Ama bizdä onnarda, bölä inteligentlerdä görerlär duşmanı sıkça, угроза, nicä demää, bir, zerä o diil bizim gibi, o var nicä karşı gitsin, beki o bozacek bizim bölä dünneyä bakışımızı. Raatsız bizi yapacek. Da raatsız yapacek. A o islää, o ii bir rol, uyandırmaa, raatsız yapmaa, aklına getirmää. O bizim aramızda bulunarkan raat diiliz. Hep nereyi döneriz? Kimin beterinä raatsızlık yoktu, zerä pek dooruydu İisus Hristos. Da. Ama sürü Sürü onu kabul etmedi. İstämärdi görmää. Zerä ayırılardı sürüdän, diildi o soyunca onnarı, annêêrsınız. Dooruluunu sölärdi. Hem dä dayandı bitkiyädän, hem dä kabaatlı etmedi, hem dä aalaşmadı. Bizä deyni bir örnek. Bän açan annadım bunu, bu hepsi soruşlara var nicä koyayım bir nokta. Rus dilindä bir peetimdän bir parçacık tutarsam aklımda, aklıma geldi şindän, taa 15-inci yılda yazdıydım onu. Bän başladıydım rus dilindä yazmaa. Da sora açan duydum, ani bizim gagauz dili taa, gagauz dilinä yardım lääzım, bän geçtim gagauz dilinä, da sora te ölä geeri zor dönemeerim. Biz dä hep ölä podkastı yaratarak hep ölä düşündük. Gagauz dilinä lääzım yardım. Bän gagauz dilindä kendimi çetin, kaavi duyêrım. Ama rus dilindä savaşêrım birkaç çizicik sölemää. В душах алчность, на лицах гордынь, хоть и к храму ведёт дорога, где за хламом и кучей святынь мы давно уж не видим Бога. Побросали свои кресты, но так было и будет, покуда в нас так мало любви от Христа и так много любви от Иуды. Te bunnarı bän yazdıydım 15-inci yılda. Nedän gelärdi bana, bilmeerim, bän yazardım bunnarı. No bän duyêrım, ani büünkü gündä te o bitki sevgidän bizdä insanın içindä birazcık taa zeedä. Lääzım geçmää öbürünä. Da umutlanêrım, ani yavaş-yavaş halkımız annayacek. Da gelecek bu annamaya. Bän, Tolkieni beenersiniz mi? Var işittiniz Tolkien, «Властелин колец». Bän bunnarlan hiç uuraşmadım. Vakıdım olmadı fantastikaylan. Fantastikayı pek beenärdim yaşamamda, okuyardım bän klasika fantastikayı, ama te bu modern fantastikaylan taa uuraşmadım. Hep vakıdım yoktu, ama beni var nicä annamaa, bän serbest diildim. Bilerim, bilerim. Ama bän te diil çoktan, bän fantastikayı pek beenärdim, ama diil çoktan açtım kendimä Tolkieni. Başladım okumaa, hem filmleri dä baktım, filmlär pek kaavi, pek kaliteli. «Властелин колец» nicä gagauzça olacek? Üzüklerin. Üzük saabisi. Колец. Üzüklerin saabisi. Üzüklerin saabisi, dooru. Üzüklerin saabisi, da. Üzüklerin saabisi. Üzük. Meraklı gagauzça. Da, Tolkien pek derin bir avtor. Da orada te gösterer, hep nicä iilik hem kötülük güreşerlär biri-birinnän, lafederäk inteligentlär için, demäk, poetlar, yazıcılar, aaraştırıcılar. Orada var pek meraklı bir parçacık, nicä iki, onnar maglar, onnar orada o süjetä görä lafederlär. Orada var bir Sauron, o saabiydi hepsinin, onnarın üstünä. Ama oldu ölä, ani o karşı başladı gitmää iilää. O ayırdı fenalıı. Fenalıı ayırdı, Sauron. Da o şindi lafeder Gandalflan, o iilik tarafında bir adam. Da o yavaş-yavaş savaşêr onu çekmää kendi tarafına. Fenalaa, kötülää. Da o söleer: şindi eni kuvet büüyer bu dünnedä. Da biz lääzım olalım onun öndercileri. Demäk, biz bizim akılımızlan, fikirimizlän olalım onun öndercileri. Da, demäk, brakalım o iilii bir tarafa, da kötünün tarafını alalım. Demäk, parayı, tehnologiyayı, kuvedi, politikayı, onu seçelim. Zerä bu dünneyä lääzım akıllı kişilär, lääzım inteligentlär. Ama şindi burada bir soruş. Bu inteligentlär kimdän örnek alêrlar? Saurondan mı, Gandalftan mı? Kimä benzer, kimä biz isteeriz izmet etmää? Şeytana mı, Allaha mı? Karına mı, şafka mı? Da sora te gösterili, nicä bu kuvetlär güreşer. Gandalf Sauronnan. Sora orklar hem onnarın o padişahlıı, bu küçücük, ama gözäl, ii halkçızlarlan, nicä hobbitlar, sora elflar. Elf dili var, bilersiniz mi? Vardır işittiim. Tolkien çıkarttı 13 mü kaç eni dil. 13-tän zeedä eni dil çıkarttı. Da şindi Angliyada, neredä o te yaşardı, yazardı, okullarda başladılar üürenmää bu yaradılı onun dillerini, искусственные языки, elf dilini. Diil çoktan bir statya okudum, onun adı «Говорите ли вы на эльфийском?» Ama kolay bir şey diil eni dil çıkarmaa. Zor iş. Adam bir geniydi. Geniy. Geniydi Tolkien. Da neysä, insannar artık elf dilini üürenmää başladılar, biz gagauz dilini üürenämeeriz. Biz diil ani üürenämeeriz, biz istämeeriz lafetmää, o varkan ta. Da, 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 bu da var. Da te döneräk geeri bu temaya, te biz, te bän büünü kendimä dä, gagauzlara, kim siireder bu programaları da, soruş vereyim. Biz Sauronnan mı, osa biz Gandalflan mı? Biz karannıklan mı, osa biz şafklan mı? Te siz dä bu dihotomiyayı gösterersiniz, bu dialekt. Düşünmää kiminnän. Bän açan söleerim, ani te побросали свои кресты, bän ölä bir süretli bir şey annadêrım. Ani diil ani, bän demeerim, ani bir tafta kruça bir şey, ölä bir demir kruça da biz onu sıbıttık. Biz onu, naşı bizä verildi, kabletmeeriz bütün üreklän, hem götürmeeriz onu kimär sıra insan olarak, ani mutlu olarak. Mutlu olana ne verildi sana, o ne sana verildi, o senin. Diil lääzım bakmaa, ne var başkasında. Senin yolun o başka yol. Te şindi doorudan söleyämeyecäm, Evtuşenkonun kimin lafları, ani herbir insanın yaşaması boyunca bir paralel dünnä. Onnar bir erä gelmeerlär. Da diil lääzım savaşmaa te bu kendi dünneni brakmaa, sıbıtmaa da savaşmaa geçmää başka dünneyä. Te biz gagauz dilinnän bunu yapêrız, annêêrsınız mı? Biz sıbıdêrız kendi kimliimizi, kendi kruçamızı. Kendi kruçamızı. O bizim. Gagauz dili o bizim. Bän gerçektän duydum onun kuvedini, bu gagauz dilinin kuvedini. Bän gerçektän duydum, nelärsä dä, nelär baalı Allaha. Bän bilmeerim, neçin bana ona verildi. Ama onu duyduktan sora çekedersin annamaa, ani bu dünnä diil ölä pek kolay, hem diil ölä pek sıradan, nicä biz sanêrız, ani biz kimär sıra, insan çok sıra alışêr. Ani te of, ölä zor, ölä neysä, diil o kadar zor, ne kadar biz onu zor yapêrız. Biz onu kendimiz zor yapêrız. Kendimiz dolaştırêrız o dünneyä. Deeriz, ani prost, deeriz, ani zor, deeriz, ani ölä dä olêr. A ya pozitiv tarafından yaklaştın, ya gördün islää herbir iştä, ya islää, insanda islää gördün, yakındakını sevdiinän gördün iileri, dünnä dönecek başka türlü. Ama asirlärcä bakalım, insanın cümnenin arasında çok mu insan bu tarafı kapardı osa az mı? Annêêrsınız mı? Taa çoyu karannık tarafını kapêr. Da bana ölä geler, ani ne zaman insan kableder bu dooru yolu, o zaman o çekeder dirilmää. Zerä bana deyni yaşamak o diil salt uyumak, imäk, kalkmak. Annêêrsınız? Zor bir iş, bir derin bir filosofiya. Derin, ama onsuz biz hayvan kalêrız. Da. Bu düşünmeklär, bu laflar, bu ideyalar, te bölä konuşmaklar, türklär söleerlär, te bölä masada oturmaklar bizi insan yapêr. Getirer aklımıza, ani bizim var canımız, ani biz Allahın yarattıı. Ani biz diiliz sade imää, uyumaa, işlemää, ama biz var te bizdä te o. Var, onnar hepsicii var, onnara lääzım gelmää. Kimsey seni getirmeyecek, kendin sän yapmarsın çıkışı. Şindi aklıma geldi taa bir söz, ani gider hepsi Allaha, hepsi dua eder, hepsi inanêr. Ama pek az kim gerçektän seçiler, annêêrsınız, onnarın arasında. Var ölä bir, ani tutarsın benim aklımda, много званых, но мало избранных. Но мало избранных, da. Ani herbir dindä ölä, annêêrsınız, zerä biz göreriz herbir dinin islää erlerindä, kötü erlerindä, kablederiz, ama iilik o bir büük iş. Da. Örneemiz var, örneemizä. Hem dä bakın, Bibliyada 10 zapoved. Da. Ani onnarı biz 10 kanon. O kadar az. Ne lääzım bizä çok kural, var az kural. O kurallara görä yaşamaa. Almaa makar ki en önemnisini. Ani sevmää yakındakıyı. Çeketmää kendindän. Sevmää kendini, zerä Allahsız yaşarkan, bana kalsın, kendini pek sevmeersin. Da. Te 10 kanon için sölediniz, bu da pek, pek, pek meraklı. Bizä dä, canımıza da, gagauzlara da. Te soruş, biz, bilersiniz, ani Bibliyanın var iki parçası, eski baalantı, eni baalantı. Biz eski baalantıya görä yaşêêrız mı, eni baalantıya görä yaşêêrız mı? Biz eski kişiyiz mi taa, osa biz enilenmiş kişiyiz mi taa? Biz 10 kanona görä taa Moiseyin vakıtlarından kalmış savaşêrız yaşamaa, o da olmêêr, o da zor, o da hep düşeräk, o da hep baskı altında, stres altında, hep kurban getireräk, hep zor. Osaydı biz eni baalantıda Hristoslan mı yaşêêrız? Da te nicä siz sölediniz, te bu laflar, onnar da Hristosun. Hristos söleer: "Vereyim sizä eni kanon." Demäk, eni kanon. Diil bu onu, eni kanon vererim. İki. İki eni kanon Hristos verdi. Sev Allahı, hem dä sev yakın olannarını. Возлюби Бога, возлюби ближнего. Sev Allahını hem sev yakın olannarını. Demäk, bu iki kanonda onnar onu içinä girer. Siz pek dooru söleersiniz, te bu sevgi, o ilk pek önemli bir şey. Zerä bän, vardır neredä sölediim, bekim yoktur, ama benim fikirim bu soy, ani te Dostoyevskiy sölediydi, красота спасёт мир. Ne soy gözellik? Gözellik verilmediydi dünneyä. Dünnä o kadar gözäl ki, mayıl. Annêêrsınız mı? Ölä bakalım bir taraftan, bilä gözäl dünnä bizä baaşlamış Allah. Da. Neredä taa gözellik? Da. Da bakın, kurtaramêêr pek. Sevgi kurtaracek dünneyi. Salt sevgi, bunu Allah söledi. Ani bän birazcık sanêrım, ani bekim gözäl söz. Ama sevgi kurtaracek dünneyi. Bän bunu taa pek inanêrım. Salt sevgi kurtaracek. Sevgi olduuna sän gözellii dä görersin. Sendä sevgi yoksa, gözellik tä sana yakın olmêêr. Annêêrsınız? Da. Buna baalı biri-birinä. Sevgi o taa derin. Taa derin, o taa önemli, o taa lääzımnı. Annêêrsınız? Sevgi. Sevmediinän bir şeyi çeket kendindän, çeket yakınnarından, çeket, taa uzaa at kendini sevgiylän. Annêêrsınız mı? Sevgi o büük bir iş. Bän mutlaka buna inanêrım. Da, da, pek, pek, pek meraklı. Apostol Pavel dä baalêêr üç işi bilä, gösterer, ani onnar ayırılmaz: sevgi, umut hem inan. Hem inan. Sevgi, umut hem inan. Onnar üç köşelik bilä. Üç köşelik bizi dä kaavileştirerlär, bizi da. Demäk, biri varsa, öbürlär dä var, ya da öbürlär varsa, onnar bunu da kurêrlar, yaradêrlar. Birisi varsa, öbürlerini bulêrsın hızlı. Makar ki birisinä iliş, makar ki birisindän başla. Te sizin bakışınıza görä, gagauz halkında en çok ne var? Sevgi, inan, osa umut mu? Gagauz halkı. Hem dä ne yok? Ne var, hem ne etmeer? Bana kalsın, ani inan herkerä pek kaaviydi bizim insanda. O vardı, gerçek vardı inan. Sora sansın onnardan başladılar, savaştılar almaa inanı. O inanı varsa, onu alamarsın. Sän alamayacan inanı, insanın varsa içindä inanı. İnanı var, ama bilmeerim, umudu var mı? Umut. Umutlan nicä durêrız. Bizdä var zenginnik inannan, ama fukaarayız umutlan. Zerä tölä taa çok negativ işidersin, ani, ama Bekim diil dooru bir düşünmäk, ani. Bu sizin bakışınız. Bekim diil, net, insan bekim negativi hep söleyeräk, bekim diil dooru, bän insana lafederim şindi. Ani bekim şükür etmää ona, ne var, da olacek taa islää. No bizim insanda kaavi inandı. Bizim insanda umutlan, bilmeerim nicä, o hep umutlanardı. Umut vardı onda, ani hep islää yaşamak olacek. No, bana kalsın, islää yaşamak geldi. Bana kalsın, geldi, zerä uyduralım, nicä yaşardı ilktän bizim insan. Nesoy büünkü gündä, nesoy çiçek gibi oldu bizim Gagauziyamız. Ama büün çiçek gibi olarak Gagauziyamız oldu. Da sora naş oldu genä aramızda. Başladı bizim gençlär, başladı bizim insan gitmää erimää. Da sansın genä tölä kötü duruma döndük. Genä krizis, annêêrsınız mı? Zor sölemää, burada lääzım yapmaa derindän bir analiz. Alla Büük buradaydı birkaç afta geeri. Hep lafedärdik onunnan. O da hep poet, jurnalist, o söledi. Ani o görer bizdä sevgi krizisi. Ani hepsi bizim problemalarımız, dil, kultura, soţial yaşamamızda, baalantılarda, neçin insan gider, migraţiya, hepsi, bütün buketin sebebi o, ani yok sevgi. A bän bu lafı ilerleyecäm. Yok sevgi kendinä. Neçin kendinä? İlkin sevgiyi kendinä kuracan. Neçin deyni, çok sıra işiderim te başka Evropa devletlerindä. Orada uşakları vermeerlär. Ama biz vereriz. Alın. Te başka devletlerä en iilerini verdik. En ii uşaklar giderlär. Git-gidä en iilär gidä, gidä, gidä. Kalêr onnar, kim kalêr, annêêrsınız mı? Azalêr. Bizdä insan azalêr. Bizim insan, var nicä demää, eriyer mi, daalêr mı tölä bütün dünnä üzündä. Ama sevdiynän kendini, sevdiynän kendi devletini, kendi dilini, kendi kulturanı sän taa çok sevecän. Biz ölä kolay salverdän uşakları, insanı bizim bu devlettän, o zaman naşı biz severiz? Biz kendimizi o kadar sevmeeriz, başkasını mı taa pek severiz? Annêêrsınız mı? Burada erindä lääzım kurmaa hepsicini, burada düzmää, burada savaşmaa, doorutmaa naşey. Neçin insan gider, sizin bakışınız? İi yaşamayı aaramaa, ii taa... Demäk, para konusu sadecä. Para konusu, taa ii yaşamak, taa, insan hep umutlanan taa ii yaşamak. No biz dooru mu annêêrız, naşey o taa ii yaşamak? Sanki yabancılıkta taa ii yaşamak mı olacek? Bän te bunu düşünerim. Bän dä hep o yannışlıkta, bän dä insannan barabar hep o durumda. Uşaklar hepsi yabancılıkta. Ama yabancılık taa ii mi, ne ka kendi devletin, ne ka kendi tarafın, ana tarafın? Te bu büük bir soruş. İnsan lääzım düşünsün. Ani insanı da yok ne kabaatlamaa, zerä herkezi bunnar baalı öndercilerä, büüklerä. Onnar politikayı kurêrlar, onnar. İnsan bakêr taa ii yaşamaa olsun. İnsanı yok nicä kabaatlamaa. Aarêêr kendisinä iş. İnsanı yok nicä kabaatlamaa. Bän dä hep o insannan barabar, hep o yannışlıklarda. Da, biz dä insanız da. Bän ilk kerä kazança gittim, 17 yaşındaydım. 17 yaşında. Bir adamla, o büüktü, yaptık доверенность o adama, da taa o zamannar bän, taa bir dostum, taa o adam kazança. Şkolada taa üürenärdim. Biraz kazanmaa, zerä zordu yaşamak. Da nicä yabancılık. Zordu. Zor. Pek, pek zordu. Sora bän dä yabancılıktaydım. Üürendim hep 5 yıl yabancılıkta. Bän annêêrım, bizim halkımız bölä artık, ama beki diişilecek bir şey. Allahın istedii varsaydı, var nicä diişilsin. Te bän sıkça sorêrım kendimä soruş. Ne Allah isteer bizim halkımızdan? Neçin O bizi yarattı? Tutêr bizi bölä bu dünnedä, bölä bir küçük hristian türk halkçısı. Burada bu Evropanın erlerindä. Ortasında var nicä. Da, ortasında var nicä demää. Neçin? Onun plancısı neçin? Beki sıra gelecek, biz annayacez, görecez bu. Onun bu zor şahmata oyunusunda ya da bu dokunma palının gergef koraflarında biz annayacez, neredä bizim dä rolümüz. Beki artık biz yaptık işimizi, ne lääzımdı. Beki biz annamêêrız, ama Allah biler. Beki taa var gelecektä bizim bir rolümüz. Ama te biz türküz, hristianız, da bän te türk dilindä, gagauzça kulturamız için hem inan için lafedeyim, hristian inanı için, Evangeliya için. Bu bizim kimliimiz, da bunu korumaa, tutmaa. Bän taa ilk, çok yıl geeri ilk kolverim neredä, GRT-da vardır sölediim. Bakın, biz burada bir küçük halk yaşêêrız, hem yaşardık. Da ne soy raattı, ne soy gözäl bir yaşamaktı. Analar, bobalar uşaklarlan barabardılar, te o büük sevinmelik. Olaydı, ani burada düzelim dä ileri dooru savaşalım, bölä dä kalmaa, annêêrsınız, bölä dä sevinmää, te bu bizim bu erlerimizdä, bu topraamızda bir gözäl bir yaşamak kurmaa, o kurulu artık. Ama uşaklar giderlär, annêêrsınız, te bu bir kötü durum. Da burada ölä sevinmää ileri dooru. Bän sanmêêrım, ani pek sevinmelikli olacek yaşamak, ölä nicä büünkü gündä uşaklar uzakta, biz dä buradayız. Daalıydı. Daalıydı. İlk generaţiya, ilk pokoleniya taa biraz lafedecek gagauzça, ora-bura, uşakları 50-50-yä ya da hiç lafetmeyecek. Uşakların uşakları, nepotlar, torunnarı çistan unudaceklar. Da olaceklar o erin kişileri, o kulturaylan, o dillän. Bän var işittiim, biz taa çok işideriz gagauzça karışık rusçaylan burada. A bän var işittiim gagauzlardan, kim geldilär musaafirlär, gagauzlar, kim Amerikada yaşêêr da, uşaklarınnan hep onnar beenerlär gagauz dilini, da hep evdä gagauzça savaşêrlar lafetmää, ama uşak şkolada inglizçä, insan dolayında inglizçä, da uşaan kafasında karışêr, diil nicä bizdä rusçaylan gagauzça, ama inglizçaylan gagauzça. Nu, benim hep ölä nepotlar. Da, pek meraklı, bän var işittiim uşaklar lafeder. Bu pek wonderful bir ekmek be. Wonderful, это, neysä, gözäl, nicä bizdä rus akţentinnän, orada ingliz akţentinnän. Tersinä biraz, ama hep o. Hep o, annêêrsınız. Nicä burada te rus dili karışêr, orada ingliz dili karışêr. Ama savaşêrlar lafetmää, te benim nepotlarım da gagauzça lafederlär, ama hergün lafederiz, ani uşak işitsin gagauz dilini. Hem dä anaları lafederlär gagauzça. Başçada, sokakta ingliz dili. Hadi gidelim to play dışarıda toplan. Outside. Outside. Te ölä inglizçä, pek, pek meraklı. Germanca yok taa işittiim gagauzça, germancaylan karışık. Aleksandra, siz diil sadecä üürediciysiniz, ama taa poetsiniz dä. İnsan açan yaradêr bir şey, demäk, o lääzım açık ürekli olsun, açsın kendisini Allaha, tabiata, bu yaşamaya. Bir şey şaşılacek olêr onun fikirinnän, üreennän, duygularınnan. Bu bir saklı bir proţes, meraklı yaratmak proţesi. O için bu şiirdä, demäk, bir minut insan okuyêr şiirini da o şiirdä, bence, bütün yaşaması olsun. Te o sıralarda, bu laflarda. Filologlar söleer, ani poeziyada, şiirlerdä o bir yaşamanın konţentraţiyası. İştä iki-üç lafta o kadar çok maana, ani prozada lääzımdı çok sayfa yazmaa. Bu şiirlerin bir bölä bir gözäl işi. Var nicä mı okuyasınız sizin şiirinizi "Duudum"? "Duudum" şiiri. Yakışêr okuyayım. Bakın, bän peetlerimdä, Pötr Afanasyç Çebotarä deer ki, peet sölemää, bän ondan örnek alêrım. Todur Zanet dä söledi, peet söleyim. Aha, peetçi, peetlerim. Şiir lafı ne? O türkçä mi şiir? Rus dilindän bakılsın peetlär. Şiir? Net, şiir türk dilindän, a peet rus dilindän. Fikirimi başarêrım, ani bän, bana kalsın, ani pek açıkım peetlerimdä. Bän korkmêêrım açık olmaa, zerä ne kadar taa açıksın, taa ii duyêrsın kendini, zerä ne kadar da, nelär dä saklasan, Allahın önündä sän bişey saklayamaycan. O beterä, bän korkmêêrım açık olmaa. Bän korkmêêrım dünneyä dooru açık gitmää. Duudum. Kısmeti arardım pek yalan dünnedä. Aktardım dolayları, gezdim her erdä. Sevgidä onu beklärdim, onunnan uuraştım. Boşuna umutlanardım, sade dolaştım. Sandım şen konuşmakta, dostluk birliindä. Bu kısmet sä kaybeldi gençliin dibindä. Salt açan pişman oldum, bıktım beklemää, o zaman da annadım, neyä sevinmää. Kısmet diil yukarılarda, deniz dibindä. Varsaydı, o bulunêr senin içindä. Sevin bu yaşamaya, gökä, buluda. Kötüyä uuraşma hiç, iç duruk sudan. Kısmetin cuvabını ansızdan buldum. Kısmetliyim taa çoktan bän, zerä bän duudum. Şindi bu lafta duudum da filosofiya. Diil ani geldim bu dünneyä, duumak o ölä bir taa geniş bir şey. Ani sän annadın, neresin aşı. Bakılsın, duuyêrsın bir sıra küçükkän, sora da açan annêêrsın yaşamanın en önemli işlerini, sana geler taa bir duumak. Moment, da, da, bu bir katarsis, bir lafı, o genä yunan, grek lafı, bir teologiya termini, enidän duumak. Hristos da Nikodimnän lafederäk İoanna 3-cü başta hep bunu söleer, enidän duumak. Zerä biz güüdäylän bir duumak, can, ruh duuması başkaça. Biz annêêrız maanamızı, yaşamanın maanasını, açêrız kendimizi Dooru, dooru. Allaha. Bizim var ölä sözümüz dä gagauzların arasında. Oh, sansın enidän duudum. Biz çok sıra ölä söleeriz. Ama düşünmärdik biz bilä, neyä geler bu laflar, ama bana Rusça Evangeliyada o yazılı родиться свыше. Родиться свыше. Enidän duuma. Siz bu şiirinizdä o kadar adan açıksınız, gösterersiniz, neredä siz aradınız mutluluk, kısmet da bulamadınız. Kırıldı üreeniz, nicä deer gagauzlar, etiştiynän oraya. Hep nicä Ekklesiast aararmış kısmeti, mutluluu parada, çok karıda, onda vardı 700 karı, taa 300 dä onnarın yardımcıları, наложницы. Sora zenginniktä, kuvettä, da bir erdä bulamadı. Sade geldi, çıkış yapêr umut Allahta, ani ona cuvap verecek. Te siz dä, te bän bakêrım, sizdä punktlar. Aaradınız da, sevgi dä aaradınız. Ama dolaştınız. Sora şen konuşmak, dostlar. Ama o da kaybeler. Aaradınız genä dä yukarda da, gelersiniz çıkışa, ani duudunuz kendin Allaha geldiinä. Te biz böleyiz, dooru. Te neçin biz beeneriz şiir seslemää, hem neçin bän sizin şiirinizi sevdim pek, zerä kendimi dä tanıyêrım. Bana kalsın, çoyuna yakın bu fikirlär. Bekim çoyu da geler hep buna, ama pek yazamêêr, annêêrsınız. Ama duyêr onu, o duyêr onu, o duyêr onu. Ama o kadar bir büük sevgi gelmää Allaha. Bän yok nicä söleyim hepsicini bu kollerimdä deyecez, zerä bunu var lääzım çok annatmaa, ama açan bän geldim o duruma, bän o kadar çok kısmet duydum. Da bän çekettim düşünmää, neçin bän ileri bunnarı bilmärdim, duymardım, hem bunnar yoktu bendä bu duygular. Bän yaşadım bir ayledä. 41 yıl kocamnan bölä bir şeylär dä pek yapmadım, ama bilersiniz, hep yannışlık çok. Bu yalan dünnä, bu günah dünnä. Sän onnarı toplêêrsın, o kadar kimär sıra saçın yok kafanda, ne kadar günahın. Ama açan duydum, nesoy var nicä yaşamaa, ama bir taraftan düşünerim, ani sän geçmärseydin o yolu, neredä sän çekecän düşünmää, neredä düşecän dä kalkacan, sän duymayacan bu kısmeti. Sän var nicä o kısmettä bulunasın da duymayasın, ani onda bulunêrsın. Neçin lääzım karannık aydınnaa hem dä günah dooru yaşamaa? Ani aaraştırmaa. Kim aaraştırêr, kim yapêr analiz, kim yapêr çıkış, o geler dooru yola. Aleksandra, bizdä var bir adet podkastımızda. Hepsinä, kim geler bizä, baaşlamaa birär resim. Te bu resimi dä biz sizä baaşlayacez. Biz çok lafettik zeetlär için, Evangeliya için, hem nicä zeettän sora duêr eni maana, kuvet hem sevgi. Nicä zeetlär yardım ederlär bizä bulmaa dooruluu. Hem te nicä Hristos, görersiniz, ne burada? Ne bu resimdä var? Sansın uzaktan uzaa annêêrım, ne var bu resimdä. Bän görerim bir el. O var nicä olsun bizim Yaradıcının eli, Hristosun. Zerä bir büük enser bän görerim kakılı onun elinä. Çokannan kakêrlar enseri. Kakêrlar. Bu da bir tafta parçası, kruça. Bu da bir tafta parçası, kruça. Bu el burada, ani tutêr, savaşêr çıkarmaa o enseri. Yok, o askerin eli. Bakarsan, ani kakêr. Golgofada oldu o olay, açan Hristos geldi kruçada. Bu olayın, o büük resimin bir detali. Detali. Bu resimin bir meraklı konţepţiyası. Bu resimi resimledi 2011-ci yılda Filipinadan bir resimci, onun adı Wayne Forte. Da bu resimin adı «Boba, afet onnarı». Boba, afet onnarı. Отче, прости их. Zerä Hristos söledi, birkaç cümlä kruçada gerili bulunarak da o cümlelerin birisi o: «Boba, afet onnarı, zerä bilmeerlär, ne yapêrlar». «Отче, прости их, ибо не ведают, что творят». Zeet dä çekeräk o afedärdi. O sevgi gösterärdi o insannara, kim onu gerärdi. Da te bu resim, bu iş. Bu resim, bu işin dä bakınca benim içimdän ilkin geçti bir dalga, ölä bir pozitiv. Burada da bän pozitiv duygularımı genä duydum. Ani bän neçin isteerim, ani bu el çıkaracek o eseri. Bän isteerim, ani çıkarsın. Annêêrsınız mı? Ani bän ölä raat-raat siiredämeerim bilä iş, ama pek filosofiyalı, pek islää kim resimnemiş, elinä saalık. Ani bu, kim dä bakacek, sanêrım, ani pek dalgalanacek. Siz görersiniz eli, ani isteer çıkarmaa resimi, bu meraklı, ani isteer eseri çıkarmaa, ani acıtmasın. Acıtmasın. Ama bu Hristos o acıları çekti. O nışannar kaldı enserlerdän onun ellerindä. Da o nışannar, o bir sevgi simvolu. Ani o bizi sevdi. O zeettän sora o zeetlärlän bizä kurtulmak kazandı. Demäk, bu Dostoyevskiyin dä pek bir önemli fikiri, ani dooruluu bulmaa deyni lääzım biraz zeet çekmää. Hem pek çeni. Hem pek çeni. Da, ama zeettän sora var bir şafk, iilik, sevgi, maana da bu. Te bu zeettän sora dirilmäk. Üçüncü günü, pazar günü Hristos dirildi. Da o diriliş, o umut da bizä dä adı, ani biz dä dirilecez. Da te burada var bir renk, ani verer bizä umut optimizmaya. O te bu, görersiniz, te biyaz. Te, biyaz, da. Ani her şey olacek islää, zerä bu bitkisi diil. Bitkisi diil. Bu bitmeer onda. Herkezi dä, kim bakacek bu resimä, kendi duygularını çekecek, hem dä enidän aklına getirecek. Bölä bir derin fikirli bir resim. Da. Taa bir şey bakın. Bu yaratıcının eli. Bu da yaratmanın eli. Demäk, yaratma acıdêr yaratıcıyı. Yaratıcıyı. Te bir ool bobaya karşı kalkıp da onu varınca acıtsın. Te uşaklar seslämeyeräk, ani bu acıdêrlar. Ama genä dä o boba, o yaratıcı, o genä sever, genä afeder, genä verer eni şans. Verer eni şans, elbetki. Dirilmää deyni. Dirilmää deyni. O işi biz eşimnän ayırarak pek beendik bunu. Bu sizä baaşış. Gök rengi dä burada var. O da bir umut rengi. O da bir umut rengi burada. Zerä biyaz hem göklär. Pek derin, saa olasınız. Pek meraklı bir resim. Saa olun, ani geldiniz podkastımıza. Bän umutlanêrım hem sevinerim, ani siz geldiniz burada. Umutlanêrım, ani siiredicilär dä pek beendilär. Biz büün lafettik türlü temaları. Gagauz dilin geçmişi hem gelecää, Evangeliyaların hem Bibliya temaları incä zanaatta, literaturada, poeziyada. Biz okuduk Ekklesiasttan bir parçayı, filosofiyayı, dünnä soruşlarını, zor dünnä soruşlarını, angılarına binnärcä yıl öncä hem bizdän sora da insannar hep düşüneceklär, lafedeceklär. Hem dä biz lafettik hep, ne rol olacek bizim dilimizdä hem halkımızda gelecektä, ne trendlär var da ne yolu biz var nicä ayıralım. Saa olunuz, pek açık hem gözäl lafettik, hem dä bitkidä yalvaracam sizi, okuyasınız sizin şiirinizi "Dirilerdän diri" gagauz dilindä. Büük havezlän okuyacam, zerä bana kalsın o biraz baalı bu resimä. Da. Bir beş-altı geeri yıl onu yazdıydım. Ölä geldi benim fikirimä. Biz bölä düşünmeklerdän sora kendim şaştıydım bu yazmaya, ama te oldu. Da neçinsä bän kendim bu peeti tölä durup-durup okuyêrım, düşünerim. Zerä te o oluşu, dünnä oluşunu, ani hepsi onu biler, onu bän gerçektän içimdän geçirdim. Sansın bän oradaydım, sansın bän gördüm. No bu ölä bir, nicä demää, bir süret ölä. Dirilerdän diri. Saat düüdü, da hepsi yazılar oldu. Yanaana İuda nışanı koydu. Ama pek ucuzdu bu acı öpüş. Kazandı İuda salt 30 gümüş. Soysuzu germäk için yaptılar stavroz. Zeetlerä hazırdı günahsız Hristos. Ölümä gitti, sansın dinsizin biri. Kendisi sä vardı diridän diri. Sürünündä vardı hakı kurtarmaa. Ama baarınardılar salt cezalamaa. Sürü bir sıra bilä olmadı pişman. Kurbanını zeetledi, taa görüncä kan. Genä davacı sordu: bekim kurtarmaa? Cuvap havada uçtu: kruçaya germää. Kabaatsız, deyärdi kimsä, lafları tatlı. Çoyu sä inkär edärdi: germää, kabaatlı. Kaktılar enserleri dä, dayandı fakir. Prost et, Boba, sürüyü hem dä ver fikir. Açık kannı yaralarlan güüdesi doldu. Söledi bitki kuvetlän: istediin oldu. Üçüncü günü geldiynän ayozlu pazar, dirildi Mesiya, hem açıldı mezar. Çarşaflardan çözüldü, tabuttan çıktı. Bizim için o ölümnän ölümü bastı. Bu peetlerdän sora hem dä Bibliyayı okumaktan sora var nicä bir iş söleyim. Sürünün ardına gitmeerim hem dä sürüyü pek sevmeerim. Saa olasınız. O zaman çokluk sürüdä, sürü o çokluk. Taa çoyu kabaatladı Hristosu. Karşı gittilär ona. Demäk, demokratiya olarak da taa çoyu da, bu situaţiya taa çoyu da var nicä yannış olsun. Sürü herkerä olsun. Sürü var nicä yannış götürsün. Te örnek. Da, sürü götürer yannış çok sıra, zerä sürüdä sürü düşünmeer. O gider, nereyi gider dä, orayı lopurtaya hepsicii, annêêrsınız mı, ani lopurtaya düşünmediini. Ölä bän gagauzça söleerim. Lopurtu o ne lafı? Bän bilerim onu, ama çevirmää. Apar-topar ölä lopurtaya. Lopurtu o apar-topar. Annaşıldı. Nicä demää, nicä olarsa, karışık. Düşünmedän, nicä olarsa. Düşünmedän, aha. Da, da, düşünmedän. Rusça deerlär отбалды. Bilmeerim, nicä rusça deer, ama gagauzça bilerim. С бухты-барахты. Lopurtaya. Da, saa olun. Bu da bizi üüreder, ani biz olmayalım te o sürü gibi. Da, verilmeyelim bu sürü duygularına, ama herzaman soralım da. Örnek alalım Evangeliyedän, Hristostan, zerä te dooru yoldan gidennär azannık. Onnar az. Ama taa büük sürü gider geniş yoldan, yannış yoldan. O yolun sonucu ölüm. Bän severim insanı, bän severim yaşamayı, bän severim dünneyi. Ama diil lääzım unutmaa, ani kimär sıra hep lääzım aklına getirtmää bu Bibliya oluşlarını, zerä te Bibliyada da sizä söledim taa öncä intervyuda, ani geeri döner, o tölä sansın nicä bir ţikl hep döner, döner dä unutmayalım. Sanki genä o vakıtlar gelmedi mi? Sanki sürünün işlerini genä düşünmää diil lääzım, annêêrsınız? Neredä dä olmasın, bän demeerim, ani bunnar dooru, bunnar yannış. Onu herkez yapsın kendi düşünmesini, kendi çıkışını. Ama bütün dünnedä bölä. Diil sadecä biz gagauzlar, bütün dünnedä sürü ölä. Sürü ölä, sürü o soy. Bän var razgeldim sürünün içindä. Te 90-ıncı yıllarda, açan bizdä yoktu pek bir şeylär dä, bän razgeldim. O zaman taman çekedärdi te bu kaçınmaklär, te bu düüşmeklär, te bu sürülär toplanardılar da biz razgeldiydik Kişinövun panayırında da. Neçin bir baarış orada olduydu da, tölä sürü toplandı birdän pek çok insan da, siz bilersiniz mi, o sürü beni kaldırdı da götürdü ötää, sora getirdi geeri. Bän sanardım, ani bän çıkmayacam o sürünün içindän. Bölä bir korku kaldı oradan da. Ama var sadecä Bir türlü sürücük, küçücük sürücük. Kimin çobanı? İi çoban. Hristos. O iilik isteer, o götürecek. Hem o herkerä verer sana serbestlik. Brakasın o sürü, çıkasın. İstärsän, o kalasın. Zerä başka türlü sürü seni tutêr, seni kabıtlı tutêr seni içindä, nicä söleyim, nicä te mafiyalar, başkası, sän çıkamayacan. Çıkarsan, öldürer. Te ölä te şeytan da çalışêr, ama sade Allahın yardımınnan bu işlär var nicä doorulsun. Ne gözäl lafettik, ne açık lafettik, ne korkusuz lafettik, ne mutluyuz. Ne mutluyum bän, ani bölä meraklı insannar gelerlär da bän bu kadar çok üürenerim sizdän. Bän ölä havezlän geldim sizin bu kolverinizä, sesledim sizin öbür podkastlarınızı da, bän ölä kaldım mutlu, ölä kısmetli, ölä sevdim. Sansın bän duydum kendi formatımı, ani bän burada lafederim da siz açan çaardınız beni, bän pek sevindim, havezlän geldim. Siz ilerleyäsiniz, hep bölä bu podkastları da lafedin, onnar pek faydalanêrsınız. Bän sesledim sizin birkaç kolveriminizi dä, sansın bän tölä bir şeylär eni aldım kendimä, bir şeylär tölä çıkışlar yaptım. Faydalı bir şey, ilerleyäsiniz Allahın yardımınnan ileri dooru. Saa olun. Kalın saalıcaklan. Kalın saalıcaklan.